Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara lôn banmandum? Sehat geubri lé Allah? Semoga beusejahtera, beusehat banmandum ureuëng droeneuh. Bah pih ureuëng droeneuh hana menyenangkan deungon video lôn, deungon hujah lôn, deungon hinaan lôn keu ulama, ulama suhu nyang ka lheueh lôn peuteubiet su, lôn peutanggong jaweueb, insya Allah. Dan meunan cit keu ureuëng nyang jaweueb-jaweueb video lôn, nyang pakai kacamata lagée lôn, duek lam moto peugah haba péh tem meutoh lôn na moto, duek lam moto, ceuramah kheun keu lôn barang kapeue. Jadi, dalam video nyoe, kon jawaban daripada ureuëng droe, kon jawaban daripada ureuëng kah hai paléh hai paak. Na muphom paak? Kon jawaban daripada paak, si paak peureuté-peureuté peukong huköm taghut nyan. Nyan hana yum bak lôn awak kah, peureuté binatang cit. Jadi nyang peureulée keusimpulan, nyang peureulée jawaban, dari gurée-gurée awak kah. Nyan nyang peureulée jawaban. Kon keu jawaban daripada awak droe keuh, awak droe keuh hana. Awak droe keuh la tak tahu. Jadi, neutulông peusampoe siat video nyoe nyang ka lheueh geufitnah keu lôn bak media, lôn dikeuluarkan daripada Dayah Mudi Mesra. Jadi, neutulông ba siat video nyoe toh teungku nyang peuteubiet lôn daripada Dayah Mudi Mesra nyan. Bék geujak ba-ba fitnah lam media. Dan bék geujak karang-karang kata bak media untuk geupeurmalukan lôn. Jadi, lam video nyoe lôn peugah, mungken lam komentar, lam status, mungken hana jeulaih, tapi lam video nyoe lôn peujeulaskan. Toh teungku nyang peuteubiet lôn, nyang neupeugah bak media, lôn kujak beuet hanya menjelang beberapa bulan, jadi, neutulông jaweueb siat toh teungku nyang ka lheueh neuba fitnah, nyang ka lheueh neukarang kata bak media, toh teungku nyang peuteubiet lôn. Toh ustaz dan toh ulama nyang peuteubiet lôn. Tulông jaweueb siat lam video nyoe beuh. Nyoe lam video nyoe neutulông jaweueb siat. Meunyoe peureulée, neujaweueb siat, meunyoe peureulée hana karu, bék na soe teumeunak, bék na soe hina keudua ureuëng syik, jadi jaweueb siat video nyoe. Lôn akan lôn peutanggong jaweueb nibak Allah, nyang ka lheueh neuba fitnah ateueh lôn, nyang ka lheueh neuvonis lôn bak kafé laknatillah disinoe di Kanada, neupeutanggong jaweueb. Meunyoe hana diseubut nan droeneuh Abu Mudi Mesra, hana lôn peuék beurita nyoe, hana lôn posting bak video nyoe. Beuh, kafé laknatillah diseubut nan droeneuh, nan gurée ureuëng droeneuh. Meunyoe kheun basa Inggréh, Madi Mesra. Meunyoe kheun geutanyoe ureuëng Aceh, Mudi Mesra. Nyan yue tanyong siat. Abu Mudi Mesra geubeurseukutu deungon konsulat Indonesia nyang na di Kanada. Beurita nyoe gobnyan nyang utuskan. Beuh, gobnyan nyang utuskan. Abu Mudi nyang utuskan untuk geuyue jak lacak lôn sibagoe lôn ditudoh teroris. Beuh, nyan neupeutanggong jaweueb. Neupeutanggong jaweueb nyang ka lheueh neupeubuet. Hah? Nyang ka lheueh neufitnah keu lôn, nyang ka lheueh neukarang kata keu lôn bak media, neutulông peutanggong jaweueb siat syedara meutuwah. Meunyoe peureulée buet nyoe beuseuleusoe, ha? Peureulée buet nyoe beuseuleusoe, beuék neutanggong jaweueb dan, ha, media nyan nyang ka lheueh neupék, nyang ka lheueh neuba fitnah keu lôn, bahkan media nyang keudua, nyang keudua ataupun nyang keulhée hana teuingat, nyang lôn injak poto Abu Mudi Mesra sagai sidroe, tapi pakon na editan poto Abu Kuta Krueng? Pakon na editan poto Abu Kuta Krueng? Tulông jaweueb siat. Beuh, tulông jaweueb, lhée boh nyang ka lheueh neuba fitnah keu lôn, nyang ka lheueh neumeudusta, nyang ka lheueh neumeudusta bak kafé deumi keuseunangan droeneuh, neupeutanggong jaweueb. Kareuna Allah lôn peugah nyoe. Lôn hana yo. Dan bah pih nyang ka lheueh lôn peugét video nyoe bék neukira lé ureuëng droeneuh lôn yo, deumi Allah hana yo. Beuh, deumi Allah lôn nyoe hana yo keu manusia. Nyang yo lôn keu Allah, yo. Nyang lôn peujok nyoe bak Allah, kon bak manusia-manusia zalim kon. Peutroh siat video nyoe bak gurée-gurée ureuëng droeneuh. Jadi, nyoe peureulée solusi nyang göt hana suah teumeunak dan hana suah ba nan keudua ureuëng syik. Kareuna lôn hana lôn ba nan keudua ureuëng syik droeneuh nyang beusangkutan lôn deungon sidroe gurée. Jadi lôn peutanggong jaweueb akan peumasalahan nyoe. Teurimong geunaséh, beurek that-that syedara meutuwah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.